Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no tuaj ua si ntawm Pab Tus Xais no na. Ces tuaj txog no ces cas tam sim no lawv tsis tau tso dej yom. Pab mam li ib pliag rau ntub zog no ces saib lawv puas tso dej yom, lawv tso dej tej no. Ces zoo nkauj na, lawv coj cov dej no ces cov dej no ces paub, cov no ces nws paub txav mus txav los na. Paub txav mus txav los ces nws txuag dej siab siab no saud zoo nkauj tiam sis xiam dais tias tsam no lawv tsis tau tso thiab, cas hnub no lawv tso lig lig tuaj tsis pom na yom. Ces ib pliag lawv tso dej li cas kuv mam thaij peb saib yom. Thoob plaws tom no tib neeg tuaj muag khoom tom no, peb mus saib lawv cov khoom tom saib lawv muag dab tsi dab tsi yom. Tom no rau zaj, tom no tso dej no, tso lub tsev puag tim no. Dej no lawv zoo nkauj tag kev. Nws lub tsev tim no thiab. Tsev tim no lawv ua zoo kawg nkaus ne. Ib pliag no ces lawv tso dej na, ib pliag no na. Ces kuv yuav thaij ib ncig thoob plaws rau peb saib na. Txawm tias lawv tsis tau tso dej zoo nkauj los peb lam saib no ib chim tso dej zoo nkauj kuv mam li thaij kom qhov zoo nkauj tshaj plaws peb saib na. No ces daim no ces sab tom no ces cov paib, daim paib lawv qhov xab nas zoo nkauj na, qhov xab nas lawv tej khoom. Tej no ces lawv tso qhov xab nas pheem thib los mus zaub tab laj los ne. Tej no ntau yam, lawv qhov xab nas ntau yam rau hauv. Ces los kiag txog sab tom no, ces cov qab los kiag tom no hluas nkauj hluas nraug tuaj si tas li xwb, tiam sis yus tsis muaj khub ces yus tuaj ib leeg ib leeg no, tuaj los phooj ywg txiv neej xwb yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj li yus na. No ces saib mus rau Pab Tus Xais, saib mus rau Pab Tus Xais tim no. Pab Tus Xais zoo no xwb. Yus ntsia mas kuj tsis siab tiam sis daum mus txog saud siab kawg nkaus. Ntsia rau sab hauv no ces pom thoob plaws lub, yog lawv hais thoob plaws lub nroog Vias Cas no los yog thiab mas. Koj mus daum mus kiag no rau saum qhov saum no xwb ces koj yeej pom thoob plaws no pub pem rau sab tim Thaib tid. Rau los rau zaj sab tim puag tim no, sab tim no ces yeej muaj tsev nyob pub deb deb no puag tim ub na yom, ces yeej pom thoob plaws puag tim ub ho. Sab tim no los yeej muaj tsev no puag pem ub thiab. Yeej pom thoob plaws no pem ub, sab tim no los yeej pom thoob plaws rau no tib neeg tuaj coob tuaj si coob tshaj plaws. Es pab mam ib pliag no ces tej zaum lawv yuav rau dej zoo nkauj. Ces kuv coj peb los saib li no xwb yom, ces ib pliag lawv rau dej li cas no los kuv mam li thaij rau peb saib. Daim no daim paib lawv qhov xab nas no yom, thiab no los txog ze no kuv thaij rau peb saib yom, thiab yuav mus rau sab tom no yom. Vim tias tuaj rau sab, peb tuaj tuaj ces peb yeej tuaj sab tom no xwb yom, ces sab pas tab kuv nyuam qhuav thaij ntawm no ces tsis kheev tuaj na. Ces thiab no peb yuav rov qab los mus saib rau sab tom no yom, tom cov tib neeg tuaj no thiab tus Hmoob mus tom no peb yuav mus sab tom no ua ke ne. Los txog ntua ne, los txog ntua yom, qhov no muaj chaw ua si zoo nkauj no, chaw ua si sab hauv no rau puag tim no. No ces chaw ua si noj mov noj qhob noom thiab yom, haus dej thiab lawv ua rau tib neeg tuaj zaum ua si yom. Rab nroog no los kuj zoo nkauj kawg na, ces no peb mus saib ua ke hauv ne. Sab tom no ces zoo no, sab tom no, tom no los kuj muaj ib lub pas dej no tiam sis tsis tau mus txog tsis paub na. Tom no muaj ib lub pas dej no thiab yom. Tom no muaj lub pas dej sis lawv tsis ua zoo npaum lub tod na. Lub no ces lawv ua cov dej thiab cov kais no tham ma das no ces thiaj yuav, dej yuav txuag tsis tshua zoo nkauj heev yom, thiab lawv ua lub ntsuas hauv no thiab. Lub ntsuas no tsis paub lawv, lawv ua kom zoo nkauj xwb lub ntsuas na. Tsom thoob plaws no sab puag tim no peb saib tib si. Puag tim no los tau sab puag tom no tib si. Tsam no ces lawv pib tuaj si zawm, tsam no lawv pib tuaj si xav xais lauj, tuaj ncig ua si saib chaw zoo nkauj. Pem no lawv taws fais rau hauv hav dej no thiab lawv rau cov dej no, cov kais dej no, lawv cov kais dej no ya no tuaj na ces zoo nkauj heev. Ces tib no ces ho los rau tom sab pob tw xais tom no nyob puag tom no saib puag tod ces nws yeej zoo nkauj no na. Txawm tias nej pom pom thiab los kuv thaij tso rau peb sawv daws tau pom thiab yom, ib txhia nws kuj tsis tau pom thiab yom. Cov tsis kheev tuaj ces lawv tsis kheev pom thiab, tiam sis yeej pom pom lawv thiaj thaij rau hauv Facebook los hauv YouTube lawm thiab lauj no, tiam sis kuv ho thaij tso dua rau peb sawv daws tau saib ua ke yom. Thiab leej twg tau tuaj ua si nram no los pom tej chaw zoo yam no tiag na. Tam sim no tsis tau muaj tib neeg coob, tsis tshua lom zem heev, ib pliag no ces ua tib neeg coob heev tuaj ces lom zem heev na. Chaw ua si tom no ces lawv yuav khoom lauj, yuav peb txij lauj, khoom haus khoom noj coj mus tso tom no. Tsob ntoo tom no kuj zoo nkauj kawg. Lawv mus nyob tom no haus noj. Lub no lub ntsuas pas tab kuv thaij sab tod rau peb saib yom, sab tom no peb tsis tau los saib li tiam sis tam sim no ces los txog ntua sab tom no ces thaij sab tom no rau peb saib. Lawv kuj ua lub tsev zoo kawg thiab na, lawv ua lub tsev zoo kawg rau thiab na.